Бүтүөгө сырдыкка билиге угуяр эйге бири быһа эфирге үлетин сагалыр бүгүн менеэгене кытта Евгения Арьянова. Жөтөгөттөр бүгүн бихиги тон кепсетер темалар бытын билигиннери мол курдук огус асыла билдирили битине нөрүнэтчилерге онна устужонларга эбии өрөктугунан сырдатыкпыт. Огус ас осториялары диен оголор тикпит саңа коллекцияларын көрөкпүт. Го интеллектуальны оннютугунан Деблигиннери якпит, Джакускайдага айти кубкинигер, ханны кайыскаларга вернетчилери, белемнилери, онна оғыс асылын логотипын оңыруга ким кайбытай, логотип солтатын туғынан бирси якпит. Цифровая кафедрага студионары ханны кеделерге белемнилери. Онын же күндүк өрөтчүлөр бийиникте бир час устата бирге болуун бягытыгер тухала кыйтиндерини бүгүнде истеккыт билеккыт оннотон бириге мекыттын ылыккытын сөп агыс 9-14-279 сүрбекке 612 номерге итыларгытын санааларгытын эге колоргут ханна эби үрөккө жарыктаналарын туунан эме суруян ытыккытын сөп Джейкит Хинча, Хюрбет Юит Силы, Дайдубут президента Владимир Путин, Джейкер Генсилнан Биллербите, Онтон Республика Витер, Ильдар Хан, Айсей Николаев, Огоса Силнан. Джоул Курдук, Бу Тохсунью, Хюрбет Юит Кюнигер, Джокус Кайдага, Юрий Гагарин, Атнан Культура Кинигер, Огоса Силнан, Юрюлек Арлыта Болбута. Он на тех артискалах Мекер Дарьогон, Бу Арлыга, Арлы Болбутун Тухунан. Джентон, Азбилди ого жогурун таба көрөн кини сайдаргар ухуятчылар үйрөтөн такаян ыян керден сатабылын сайыннарар соруктактар. Билигин биги студия бытыр көрсүйөгүн Чокускайдагы ого дыбарыгын ИС СИТИС онна кустук студиятын үйрөнөтчилерин Ариадна Ноева онна Жолур Климентов айыр үрөлөрүн. Огус ас осториялары диен аттак коллекцияларын кытта билсиягын көрүйөгүн Сергеягын баалыста студияга кыргыттар бытын күйтөбүт. Коллекция автордарын кытта билсе, ол курдук бихияка, Жакускайда ого дыбарыгын
из ситис, она кустук студия, это наша склаганная нечелера, Ариадна Ноева, она джулур, климентов, бюджет, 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 Латер эрер оголорга анамы тайбыппыт. Бу проекттын саха сторияларын ахпыппыт, вереппыппыт. Сахар... Кандыка сториялары? Мебрекен, бес сынықтақ мебрекен мәксін. Онны атын арас сахалы сториялар. Сахар айдатын редакторы Татьяна Степанова сүбетінен Асториялары верет айтшет Надежда Павлова кенегетін ақпыппыт. Онна бұ образтары ғынаммыт. Жеті өр толкуйда бұқыты бұ образтары. Аха, оннатон қайда құрыда бүкеті, тоқ материаллары тоқымық күті. Аха, бірді-бірді кәпсе аған жабы коллекциялар бүкеті. Бәрі? Был такой настер, вот это простой был автор, он коллекция вот урод этот день, это натуральный, тангаганан орупот, он сорханнаранан. Он такой дал под тугнан аютун тюхеревитен. Он линографию ради техника на интернет кабул бупот. Олата? Ведь охорон тюхерига. Он уже ходил к тюхерегати. Бо коммерческая линолеумга эскиен тюхереган, он штихеренен манкаган, он тон штампику до полар, он красканен манк. Бенбер. Ага, бенбер. А чего не бече кондуктор дакати? Ага, оло юлар бутураллар. Ага. Ага, эн улян кандыгы манта. Бупа. Чего дарингаре кркиттер? Ага, оло сучигей. Ага, теперь бу, ага, бу или тухона. Бу модель будет сорхантан тигелливиде, он сиахтере капюшонун кутта оптаттан тигелливиде. Бу амбастан анилиновая краска нан краска лабу будет, мнак цвет болун гна. Ага, эвин лабу кутта. Он тон, он на узор тера. Ага, эрги янко дыраған? Бұл ұғыра сүйрер сылғылар. Сылғылар. Оны көксетігер ұғыз айутын түйер бөкпеді. Ұғыз жүгей. Аға, сөп. Ача, бұл ән моделің болар, өсі барды маңда? Бұл бір. Сөп, көттір үйгін, аға жүгейді. Мана қанына бағар кетек қойып болады? Аға. Оны тесманын кекеп бөкпеді. Кекетыларын. Молодец. Ондан жа Ариадна. Үрелерген. Бұл мен бастық моделім. Бәтірек әлім бері қайын кіргітті. Сайынғы қаладай. Бәтірек. Анығылы кройдақ. Ұлатыр әрер оғыларғы. Мұнна үәхәтігір, онны көксігір. Үәхәтігір, онны көксігір. Без стилизованный инахтар айуланмыд. Онна бұман аллар атыгар сарданы себеккелер айулардым. Себеккелері көддір оққайын, аға да жүйдік бүккен, төрдік бүккен иманы? Хан сыл күрдік. Сыл күрдік. Онтан де қолыбыра бұ туғын обырағын төрдік көйді абыққынай. Барта, бу барта бирхил курдук, бу бирхилга обраги толку даватем, антон спирирувам еген, антон тик петем. Ага, чугай, хэр, антон, ага, атын моделлардын көтерюган? Бу үз модель бит. Бу ванан тур, ага. Дере? Ага, ухун жилет тисманын тигелдевит. Маннык, онна айуларда мыт. Онна аллара көксігір кәннеке
Аюлар тамыр. Эми аттар. Сахалы хиттер, хылгылар. Аюларын төхер бекетті. Олы сәрге, осы көрегонары, сөп бір модель бұдын. Оны төртіс модель. Эми маннык жилет курдук. Уэхэнэн кэтэллэр накидка. Арас аюр... Арас аюлары төхер бекет. Анилиновый красканнан барта байлын баллар тисма эми эрге бакырбалатын эсе. Ага, чүгей бухо стилди курдукти. Ага, онотон ким багарар кетенсеп. Чүгей бага аныгылы быгылак. Ага, дем. Ага, чүгей биге моделлары көрдүбү, тогоса асысториялары дейін, кыргыттарга мактаныгын. Олыс жүгейдік бияға бүмінде көндірділер, оғылар кейрін студиялар оған. Мақтал кіргіттар. Ариадналар жылу ұрыттан әге қағыз кластын бұл жарықтан ағытты, оны өсі әбей қаннымет, әбей жарыққа үйрін ағытты. Хәттіс кластын жарықтанан болу, білеген ақсыз класқа сылжағын. Бір сыл жарықтан. Әхоқ, екке. Екке сыл. Ачағына алтыс кластын. Алтыс класс. Үчөй едік, айда. Оны қайдық біленжі кәлбік кейді? Айда білен кеме еген маңна хердәбдей. Бұ маңдық оғады бар егер ес, ұс, күстіктен студиялар бағалар дейін. Мен ем үчөй едік тегер. Ол үхен мен кені күрдік бағар, болықтың бағар бұдым. Оны түн бұ құлыбары ескен, бұ индикетін идеған күтті. Сетемнен да. Ола тақпына үчөйдік деге ақпын бағын. Бантан жылу? Алтыс кластың орнынан жүріктіні бұн. Амбастан мамым кіне подругатын күтті көпсістереді. Онына вредс детства дейбіді. Онына Алексеева Италина Ивановна ден бар үйі. Онына үчөйдік Ұруғы дұғырға еген өретір дейбіде. Онтан ұжы үйіс сыл... Нет, үйкес сылым күрдік болды. Онтан сеттіс класқа ұжы қайдақыра... Ну, ұжы начали вот так сами интересоваться дейбі күрдік. И начали шыйды. Аға, жүгейді. Онтан әге бұл ағытынен, неке қардыға қыыңғыт, лауреат атын ұбықыт, онда де Москва қораққаме барыңғыт, күреске Онын олыс үшігей үлелерін көрді бүйт, оғылар бұл таланғатын, онын де бұл әнекетін, бұл таланғатын үсі сайынларанғыр, қаянды мұсқыла барыңғыр, қыян сетен қотан кәләр. Сақтына бұл. Онтын күнді көрәтшілер бүйт, ғуден интеллектуалнай оңю туғынатын істебеккіп болу, бұл интеллектуалнай оңю бұл сайын болар Азия оғылары спортивна оңюлары ғарды бір көріңінен келбіті. Бұ оңю туғынан бі еқа білігінлері кәлілілер, бұ әге біріге анан менен чорапчы ұлғыттан, чорапчы орта сколатын, ұлча дұрлын, онына литературатын жұтала ғу интеллектуалнай оңю тренера Надежда Гавриловна Захарова, оны кені үйерін әтчілері Нюргуна Конешников, Аял Дечковскай. Үтеу күнінден. Үтеу күнінден. Надежда Гавриловна тағылық қайнаттан бұл ғу интеллектуалны оңю историетін сегетен қандық дойдуттан дойдуға елілі бұтай. Оны түгірәчілі бұты білігіндер яғын. Бұлығы үйетегі Қытайға өскәбіт оңю, Кореяға, Японияға, Қытайға кеңін тарқырмыд. Бастан императордар, аристократтар оңюлары біт, олам тарқамыд. Оны император білі олын, наследнігін, өйін сытығылары, оны дойдыны салайырға білімнен айбыт оңюлары дейін ұрыялылар. Оттан Қытайды вейтсі, беседа руками, разговор руками ден. Керейди бадук, японну иго, облавные окружающие шашки ден. Но Европага, Америкага годен, а так бо он токсусуе битүтүгер санга билбит. Ну бу Годен үгістер білбеттер. Годен түгі ел, гражданска ворона дөдейді. Оты бұ
спорт, наука, искусство, курдук, гаймак, культура, улу, нелестивете, шедевр. Ага, он джигнехтик, он джулен, толкуйдан, он нетоко, дагархан, интригный, он чалкайон. Он тогда был, эхе, хайдах, ну, читал, ну, читал, тренер был, он халдагит. Компьютерка, сурахан, нартах, или стахаран, оно ламинатан, доска, остон. Ага, Антон Барахсанов, Владимир Поликарпович, тен, хифуга, студеннары, директоры тегуага. Тахака эрегер бастан кине агалбеткен өйдюбин, төрде чурапчы, оно чурапчыка хайындарар бидя бағылағаты. Оно Калачев Петр Николаевич, кинеха, то бу Сахарова ден бар, дене пытете. Петр Николаевич полдана школа бутгар хакмат тренере. Билинге дере ситихлекти, голок вели хитчар. Онтон че сибеске тақсан программа ген қалларан тұқырдук тұқтап бұта. Чурапчыгатте комплект ген атылхаммын. Билинге вели хитчар бұла. Ага, же билинген атын, ага, Нюргун онна аял бияқа бүгін олжыстылар. Нюргунаға ял қағыз класстан жарықтан бұқыты, бұғын еліна? Мен болғана ақсыз класстан жарықтан жауын, бұл үйіз сұлбын жарықтан жауын. Сетейлерді әқын? Республиканский игроқ тегілерге местілі жауытым, онына Ленский столбыға теплоходын ұстан күріқті сөйтпет. Первенство ДВФО-ға, онына Екатеринбургға күріқті әвіріппет, сетейлерді Антон, а я? Мен бо бастыга салам. Чайны такта. А ты хэсэ билэйтэн? Ишэй. Дэбо онню эйяха тугу берэрэ тус бэйгэ дэгэр? Никіне баланырга, токуй дурга онна... Эгэн сайнар. Жара билэгэн бэйяха олаттар бра булатын көддөрёхтэрэ гон тректуарнай онню. Бахалсты ушталлара ме чугахэ кайын. Күрәтшілер бит интерегергейір болуқты ақтар жақайдық оңден орай бұл бұрабылатын тұғына. Гоға амыстығы досқа құранақ болар, онына екі кеге оңнер. Бастығы қары түхәр, онына шахмат, онына доматтан ұрты тәден бұға ақсуларға түхәлдер. Қас берде қамысқыға дұхане әден бар. Ола ата? Ола өтір. Бұбір қамысқа, например, мұнна төт түннақ дамеден болыр. Ағыз сір болыр болады. Сөп. Бұл мұнна маған мұндық сыптағыны, ұтшағыны бір түннақ қалыр. Бұл маған мұндық сыптағыны, ұтшағыны бұқары қамысқа өлір. Онда мұнна атығығы тұры ұрылыр. Олады ұтыр ғатшы, олады кеніс олын сабағатыр болады. Оны көрдік. Бұл қара фешкі өлірін бағар бұл ана қара, ұтшағының ұнына бұғы барар. Ұтшағының ұнына төт дұханеттен алтта олы. Ұтшағының маған бұл алттаны сабынады олыр. Аял ұтшағына бұл мәнік кетіген олыр, да? Бұл кене қамырды, лебедер ұтыры тары болуқта. Аял жа ән қайда қолы бұра қамын етек көндіріре. Дәрші атан бір басыңына бөлі өкпімінен әді. Сірпен хейбетіңгіна. Онтан ұшығына білген қайдақ мантан тақсағаны ең, қолы бірі қайдақ қамағаны. Мұны дәрші бұғаны барын. Болғын ұларда негер болған де. Атан тоқтат болыпты, ұлттан тоқ есетсі олан қалар. Енті ұлттан бұдан қоған болағалар. Еқа. Енті ұлттан тоқ Гонюта сол сұруға сір ұлатырын әрі. Сір бұл жағы, территория бұл жағы болған дей. Антон, қолы бұры түхі кем өрі оңнылдары, бұл оңнылы. Қолы бұры бұл дос
доска вот лох деньги. Во ищу салтот бир пунна. Вонна кайда оню барарыттан. Колобра 400 миллиардтан 16 миллиардтан бинаси үскүрген аттылар. Аха, олох устук онотон кайда оню барарыттан. Онотон бу Азия колоругар кытары жерин өрнөтчү. Ким кытары жери? Алексеев Мишилген 6 класс авата. Бу ким Нюркун Главное, меха здоровье. Ем, агам, эбем, эме здоровье. Здоровье, не багарга. Оларга ситихейна варым, это он на бусыл. Еще это кастинг день. Еще это центр, он на бритен еще один. Бем чалбон булок мы барам. Я на то на оларга махтана бун, бүгүн бирияхай гебирие келенгид биягат бу үлөгөтин, эби үрөккө жарыктан аргатын тунан билгиндер биккитигер, он на то не хиякай үрөккөтигер сетилери багарабыт, он на каяндаганы бу эби үрөккөт эхиякал кутугаруттан. Тухалак болдун ден бебит багахан абдан эдебит. Күндү көрөчүлөр бит билигин биги кылгас токто булга барабыт. Ол кенниттен де бу IT куп Ожукускайдагы кийинге канды көрүмдөргө жарыктыларын туунан кепсетиек бит. Эби үйрөк туунан эби кепсетиек бит. Анан бегини кытта бирге болу. Агыс 9-14-299 сүрбекки 6-12 номерге WhatsApp номерге эби кыттыгын онотон ыйтылар гытын саналар гытын эге колор гыт кандыга бир жерге нан жартылган тууна эмне сыр жок кылса күндү көрөчүлөр бит эге бу эфирге эге үрө каналакта харытын көрөлөр огот онтон биге бу отокто булга барык бут эннигер го интеллектуалны оню тугунан же биге колор бара булатын билгендер дилер онтон же билген тренерден Надежда Гавриловна Тинитов барабын же бу сага сиригер сайдыгытын тугунан кайда билген бара нехери бу Азия колоргор эмекилде же бир көрүнгөнөн улаата төхөл багого жарыктанар бити биге сага сири сага бут сиригер камандага касого бары тугуна так Гога федерация бар, бекенки күзге сайтанарыты Ленина 1 IT паркага го клуб онны багалактар келен жарыктан алдыр. Федерация тон көрөктеге барар бытыгар үйдөн өйүр, тон көрөктөргө баран көрөктөбүт. Оннаттан багалактар бу тренерге, ота тренер мен билер менен сетте тренер бар IT паркага жарыктылдыр. Улустарга булгана билинге тургунан уже тон горныйга үйе билүүгө туруп чыга аны IT парк тренердири. Тон го бу тукка Дети Азия көрүмүнө киттеди. Олин балланаттан белем Корнев Дмитрий Анатольевич ден главный тренердер. Жарк Белемне не бара турар. Бо тока аксынне ыйга сборной габар олор. Екатеринбург корокка көрөктөн келбейт. Онтон же бу кас көрөчүлөр бин тирерге булактан кас сааттан ого оньюруй. Ондотон ого тугу берер. Же олор чөбай деттилер же бу иникини бланырга ден аны тренер бу хетнер сөтү го берет деген дейдине. Караттан төнөн карадан отчон иши болади. Начальник класстан. Бул бара мен сүрбетчого билген 5 класстан балдар, 100 класстан 2 касого. Кан багара саалык коюп олгунан баран, оны сахматы добаты билер эре ого оны жарыктанган хептен болбатак. Кан багара төһө багара сааска агамда сааста жондор жарыктан алдар хиптен тирегиней.
Он же был гон интеллектуальный, не тот сахабы сиригер, он был азия, олор, гор, олор, был хаянда, мистер Хеллер, олор, бед, пол, это дело, он же ягасит Хиллер, багарабат. Он же был гон интеллектуальный, бед, бо IT-куб цифровой, вырехте, кинин, то он же капсит их, бед, олор, док, джакускай, тага, IT-куб, бега, директор Солбуячи, Василий Васильевич Николаев, он же был IT-куб, вырехте, айтал, Василий Бегун, бега, джатилар, и тюй, кунин, где был IT-куб, бега, какие-то ничего, бир, салах, там, джакускай, цифровая образовательная среда день национальный проект Черчинен Арлыбыта. По бе структурное подразделение Центра технического творчества было. Бу был Верах Чилыгар, и киты гинчаттан таққа оғы түрден тоғыз Верах программатынан верете, ну, то верете, вот пулайды. Он арас, тақайыз қалар балылар, программирование роботов, программирование Python, программирование Java, C++, та раз направление Рабаллар. Олтанан ики федеральный проект бигитинан площадка булават. IT-школа Samsung, оно оголару мобильная разработка, мобильные приложения оңорорго веретебет. Он на Яндекс компаниятынан компанията образовательный программа Тенберельдер, ол программа Тенан Беги Ян программирование Тилдерин Python, он на C-Sharp Беревит Олорга. Олусельбек Кайсханен Джаолор Джаректире, Кит Олор Тен Эби Джаргнен Тихе Интерьер Гидлери, он на Тухуя Чиларгат Эдер. Коллектив тухунан это такая хурбе педагог лилигитер бияха баре дэрдэр. Бэлэрэн хайсхаларынан арас мастер-класстары, семинардары гиталлар. Веренячилар бит сетті хастарыттан илавут, он ағыстары гардылы. Білген улақ толын тұрара болу. Ага, толын барын тұрара болу. Онтон суруттары туғынан беге үйіз бөлек қамекіп сәтек бет, білеген Айтал Васильев же бұл қайда білен келбеккені, онын басты кластан жарықтан аған де бұл технический кейінге амбастан. Онын же қайда білен келбеккені, бәйін туғын тірейіргейгені, де бұл туғынан? Онтон, әбі үйірі күтті мен басты кластан білеп дағдалуым, дегсіп. Я мен басты класска Центр технического творчества Ден Серге, стендовое моделирование, он на авиамоделирование, кружок Киллербите. Он у интерьер гэммин бэйс класс кадири случивытым. Он тон, я робототехника учу талаболан, мин имея робототехника на интерьер гэн, робототехника кружок Аракирбите. Он на альбях кружок тарга кэттанс, альбях корт тарга случан, айтику паралывутэр кэльбитым. Бастыгы күжі күнігер программирование Python, онна дистанционное зондирование земли дейін күршоқтарға келбетім. Онна білімен дейірі да үйеріне сұлжығанын. Онна дейін ге қардыға мен лауриат атын. Олы сентерейіне үйлені оңыр бұқ күнде ол үлі тұғына? Әпекен күрдік инеке қардыға республиканская научно-практическая конференция өсімесіне ұлбытым. Оны мен обнаружение айсбергов в проливе Вилькицкого на трассе Ярмарского пути по спутникам Симкам, где в Лоханатах проекта КТВТМ. Проект у нас Калгасты КТХ. Россия Хотутуар морской, северный морской транспортный путь, морской трасса бар. Он на Харабл Дарга Бир Лохан Мехейбар, айсберг дар. Он у меня Чинчирулем Юхеттен, спутниковый снимок Тартан, айсберга Буламбаран. Бәм карта ұңыстығын, онына бұртын білетейбін, онтан еде карта бұын сайт ұңыстығын бұран сайқа келдері. Олы сентерейіне, онын жайын Ярославыл Коракқа рекомендациялан ғын жәмеу күріқті әбір әрі айтжаған. Онын тұн бұй әбей үйрекқын жарықтанарығын бұй инекетін идеталарғар
Антон, уксилера техническое направление ларета. Олен, блин, да то случаем данное техническое направление меха более барсар. Барсар. Он оттон огосас сила был би яхарис, потому что не тугу багараган бусулга. Там бусулга эльбех интересный ухан конкурсара багарабан эльбех. Ситилях был арбан, он на махтал, ага, махтал арбан. Джерен тон биги бирибит, бигунджатен юрнечдерге, эби юрех тухна биги кепситал робот, олкуду сакан сирин кенчери, чисто республика тайтирех кин, мита диха Галина Романовна Колодезникова, бигун бигиха. Илджиты келле, и тюкунюнен, где Галина Романовна тон бу эби юрех тэхин, бу хас ханнык хайскаларнан бигу күнгә олар жарттан асыл жаллары, үлә қайдан бара турары, бұтығына білеймдер яған. Оп, сенен бейгі тәрліктер бітігер, бұ саға сүрін кәнчәрі үтчата үріс публикадағы тірек кейінгі, оп, сенен тоғыз ұлаққан федеральный проекттарының үлілі бит. Олы хиттен бір самай сүрін проект бұт, бұ үйерек национальный проектін ихінен, қаз бейді оғы Ситихиде, ден федеральный проект болар. Бу проектинен беге оголору эби юрактеңге алта кайсканан юретебит. Кратык статистиканы билегендер боллакка бега билеген сүз жордан хеттетенче төсүз сеттон ого эби юрактеген программаларынан кабылдан үйрөнө жылдар. Онна бу оголорго судургу болун диен беге навигатор. Эби юрактеген навигаторын алыппыт. Бу сетевой город образование диен платформа ийнен үлелир. Манна оголорго судургу болун диен навигаторын өңе оголор заявление берен. Бу опция алта кайсканан программаларга бейлерин, суртарыхтарын сөп. Программалар бутын бу алта кайска бейене тон спортивный хайска, художественный, техническая хайска, туристско-краеведческой, естественно научной, онна эколого-биологической. Бу хайскаларнан опсая, ага саңа артынча программа билеген үлелир, маны түргенлик буларга бу оғыларга навигатор сүрбәгін көмөлөр. Навигатор нөгөө тон терапевттер суруттар болақтар еді? Навигатор нөңе терапевттер суруттар алдар. Бұл манна құлыбыра түрген болынген навигаторға құлыбыра навигатор дополнительного образования детей Якутиден интернет консультақтарыны бұл навигатор тақсар. Әбетер кені сылқата navigator.e-якутия.ru денінен керектерін сөп. Манна түргенлік бұл аларға ранан бейтін құлыбыра ұрайонын талар. Оғы бейті талбыт қайс қатын талар, өтшеуіні программалар бары тақсан кәлілдер. Бұл программаларға құлыбыра егер кеддеққа, бұл программаның кем үретілі, программа сұйылы соруға, іс құғаны барыты онын көсіттір. Онына записация ден құлыбыра күнопқаны баттадақтарына кенілері навигатор ғос ұслуғы порталға үлтір. Әбетер ғос ұслуғы порталының қандық бағарар сөбілер программаларғар төріпеттер оғыларын, сұрыттарықтарын сөп. Госслуғанан оны әме кейірі біт? Госслуғанан кейірілдер. Онтон де, бұл оғылар бұд, Найдинің партелі государстың. Әбей жарығынан қас көріңе жарықтан ұқтақтарай? Манна оғыларға қас көріңінен жарықтан арден қатшақ суық, оғы қолыбыра бір еметі. Табулдар болдағанда, кені бір дағанды программаға сұрылттырын сөп, олы программа дейін күржоқтар, секциялар, әбедір кені 2-3 дағанды күржоқтар, секцияға тәңінен сұрылттырын сөп.
Сөп, мақтына бұн, етігілер бар болақтына түріппеттер бігі қағыз 94-279 сүрбекке 612 нөмірге сұруың әбей өректі тұғынан бігі бүгін көпсетті олар бұд. Онтан бігі беребі салғы баран егер ол күрдік өттін дойду президенті Владимир Путин 2 тұғыншы үрбірі үсіллаққа өрек программатығар олар елары келдер яғын ден әті келдер бете ол күрдік ұчудал бұрабын көміске әңге, сколаға телефону, араз гаджеттары тұтту, бабылдығын тұғынан, онынатын бір сүрін ұратынан бұл үлі ұруғын келдерен, бұл манына біғеге бұл Сахабыт Республикатер қайдақ үлі бара тұрарын тұғынан, бұл үлі ұруғын тұғынан біғеға білгендері кәпсі келді, жүкіз қайда үрбалтыс нөмірде орта скола технология ұна ұрғой ұчуталы, технология ұна ұрғой ұчуталары мете дешіске түмсетін сылайшыта Любов Афанасьевна Феодорова үті өкініне. Любов Афанасьевна ұлықан ұлыр елер болары тұралар бұл көңіттен ұтын керер болады, ұны білген қайдық өле бары тұрары, ұны тәхеге осы тұртағытта бұл береге тақсық бұтында тәхеді тарстанға барыңғыд берсен көрін кәлбек кет. Оны жекендер опыттарын білген өле қамыты қайда бары тұрын білендір яғын. Отын бұл дөйді бұт президентіне технология бұт предмет бұт технология болы хеп білгені өрене олар бұтығыр, бұй өрек жылығыр. Он түгі бұт әйіл анығызғы өрек жылығыр ұжы тұрут кен болар. Олақан олар елары өтті күйтәбет беге, олақанны кәттелер олаттыр ол құрды кейтен, оғанарғы өрет ехтәқтер кіргіттері ғыл еті болаларығар өрет ехтәқпет. Ол ғынан баран то технология білген дағыны өлелін олар бұтыр ете бар дейлі. Өретерінен өретебет. Ол ғынан баран кәннеке біремеға әлбәқ олар ең кербеті. Ол күрдік бұл технология болан тұрырығар арбата техника, 3D моделирование, графика еңгенлері бейіңі өретер ғына модуллері білді біттірі. Оның бұйылғы өрекжілігар, бұлырыңғы өрекжілігар. Еңнеке де өретен кәлін олар бұтонын өксе. Онтон улахан олар ие бұтын беге үлілі ғедер ұчыталылар күйте бітері. Беге білер бітінен құлын тұтар ұйығар дәбілі ақтақты олар ие таққара. Ол ғынан баран үті президент мүтеп бітінен беге күйте біт еңер бұл күджік ғыл еті боларға өретері, аға боларға өретері, хеп білген тұрғынан қолбыра құрғуаққа таққан тұралылар, еті жарықтар, өксілері. Құрғуақтар күскөлілілер ұсқоларға барыларығар, онтыға бұтығар олар бұтын жарықтамыд арағынай профориентационный өлебеті деме ол құрғығының чересі тамыд қытынлары бұт арағынай көріқтерге. Онтын технология, онына ИЗО ұчыталын руководителі боларымден бұл жылтан бұл бұта, кетігінші үлбет өт сылтан. Ол енегер аңардас технология ұчыталары көрірі салай әтшетемізе. Ол бұғытынан бігі ақыға өлебетігер педдесан ген бар. Педдесан ген бігі құрытын ұлыстарынан, арағыны ұлыстар методы беденелік күті табарыстаған мұт, бей-бейбетін опыптын атастаған жай жүппіт, ай горныға жүппіт, намға жүппіт, покровскайға жүппіт, онына ол ғыджан мұт коллегалар бұты күті кепсете бет метод совет дейін. Сеп онына ол активнай, успехтақ, олыры местелі әр ұчыталылар еген актив болықтыр еге. Ол актив көде мештайды бұтте. Ой, қандыңыр республика тағыр барыққа бары біттен. Оны Татарстаны, Казани талбыпыт мәне болбаттақ. Казан институт развития образования деннері болағына ементтің технология предметігір инновационный федеральный площадка. Олеген беге оны бізде бары қайынген мет себәсті әммет бар бұппыт. Ете беге барар бұттығар олған тәриәтшінен пет институт болбыта, кафедра технологии, нючылы етер болаққа сетевой взаимодействие денінен беге бары берге елей тұтуған бір қалға қолелей етер болақ бітте. Оғылар бұ кәншәрілер біт үшой балаларын тұғығар өректе, жаннар балаларын тұғығар өлелей етер болақ бітте. Олеген сүбәбітін мүнген мұт, оғырдығы онына кенілері күтті, кенілер контактарын тұғанамы баран келді біт. Татарстанлар де үшет байты көлелі олар олары біт, бұ бияқы қолыры тұқтыры. Кванториумнар еңен осқолайы бар, кварталайы, квартал, микрорайонайы дей. Ол тағынан мешкольный учебный комбинат кені тұтан олар олары біт. Бұлыр-бұлыр ғаттан олық себеске ердіқтен, онына аттынағы осқолалар бар онына келен өренелері біт.
колбра бир микрорайонга би московский микрорайон деньги хочу. Ол оскола ол микрорайонга бар оскола олар ол мишкольне каминака келениорин делилер. Анда туран колбра бихи бу бихи хага тарасиер дүнен. Ол курду чебайты хритты бута. Дем Любовь Финансиевна билим бихи кылгастықты бұл габар яқпыт, ол кандиттен кепсетей бетін салғы яқпыт. Күнді көрәчілер бейд, бихиге бүгінде бұл үле ұруғын туғынан кепсете олар бұд. Туғық саңал ұры елар кейір яқтыры демет. Оннатон бұл студионларға әмей әбей үйір яқтыр бағылар. Ол туғынан білейінлер яқпыт. Онна оғы сас логотипін кайылаға кеме, бұл логотип солтатын туғынан деп есепті. Оның ағысты 14-279 сүрбекке 612 нөмерге сұруян әме береге күттіңі ұлы қытын сөп бейгені күтті берге болу. Студионларға әбей үйрек туғынан бейі білген кепсеті еқпет. Ол күрді Максим Кирович Амосов атына Қотуғылу үйінге федералі университет профессионалы компетенция, оны квалификация сайдытын институтын маркетин, оны аты салатын ажан Анатолий Николаевич Васильев, оны университет институттар математика, оны информатика институтын үйіз курсын студиона, сифровой кафедра өпісінеге Данил Слепцов бүгін бейі қа ғылжыттылар өте өкінінен. Студионларға қағаңғыттың бар бұл бұтай, қанды қайысқаларға, қанды кеделерге өрет ағады. Үркаттан бар, емін әбей өректі әйін. Оның ұллағына, бейі ұллағына туғы өрет әбеді. Экономика управление, бухгалтерский учет анализия, аудит, государственное муниципальное управление қайысқаларға. Оның да атынға қайысқалары мебі алдыр. То есть профессиональная переподготовка дәнер. Ити именно улана екіз диплом ден хайп студент. Хала бұры үйеріне әдерді. Оны үйеріне әдерді екіз ең күске бейхай керін қалар. Оның бәйетін үйеріған бөтер әдігер, ұжы екіз диплом нақ болар. То есть екіз специалист әқтейбі күрді. Оны улана тұн үрдіғын ден жіңер білдері әті бұд студентіна бұдер. Оны студентіна бұд хорық оғылар үксін білбәттер. Бұ білің үйеға именно кехи әлбіға әтір, әлбіға білер, оны бұдан тұқ болуына да, коммуникабельне дейбі күрді. Надалах, оны ұланы в рамках федеральной программы 2030 бейхе ұланы цифровай кафедраден бар. Оны ұланы әме именно IT компетенцияға бұ студентіна бұдерден босқо IT үйрақтар бағылар. Оланы ме бүтерер түгеннерігер, екіз дипломнары босқо болар. Оның жәм, Данил, бәл түскінен білігіндер қанды құлғыстан түрікті әкіне, оның бұ ән білігін математика оның информатика институты үйрерді әжіған, бұйдаған қайдақ талбыққыны ол тұғынан? Мен бәл Мұхамадиян ұлыстан әжіған, бастан үйрақпен ими институт математика информатикам талбытым тұқ бұл бұта. Бастан дінағыны мен тұққа экономика үйраққа кері әргім бұтым, бастық үйрақпен. Отым тұлкүйда отым, мен бәл іспер тоқ чугас әті, сфера әйтті меға чугас болан, оны тұлкүйда отым шөйді. Бастан тұғы бітерем программирование, программист күрдігі үйрақ бітерім баран, онтон дальше магистратураға экономика, менеджмент тұғы керем, управление компанией, управление скүрдік. Ол бұғы ғармын, ол мұның бұл бұта меға бастан. Бұл сфорвой кафедраны мен кураторыптан білбетім. Оның ол бұғығар Бәғәбет институт бұд кафедравыд арысылқы ғытар әтілер. Арысылқы тұғынан сұфровой кафедра бар, екіз диплом беребеден, екіз курстан оғыларға басқой өреққа керек әтін сөп. Мен оңына талып, бәрбеттер әспесек, оңына бәғім хөбіл әбет тоқпын талам баран, управление бизнес процессы менден үйрақы кейіп бітім. Ол үйрақ төт үй күрдік аспыта. Ол үйрақ бір мен қаддақ процесс оңырар бұн, аудит қайыр бұн, компания қаддақ управлениес күрдік қайық қойып. Үлі бар әтіңі информационный безопасность білені біл бітім мен. Отынжа, оны түхі кем үйрендің? Мен бұл тоғыз үйегер үнірі шөбеді үйірмейтім. Ол бейға электр бұд,
преподаватель бот, а раны предприятия танкальбитера, учует специалистов, болом баран, а раны того, бедин тохты и делерейн того ко всем баран, интересно это лохом байдак. Практикаль багата, теория мне. Улбыгар суден нарга, свободный график урдук. Беги тох потом керам баран. Когда успеть бутын, тох потом бэвит талар этивит. Когда к бремяга келевит юренавит, он на улбыгар практика вот анеме. Практика вот ан лекторы кэты бирга кайр этивит. Антон, курс который ты хэльбагат гити? Мин бэхэн тох бар, направление бар, сюсоха курду бар это. Антон, билигин тэхэльбагуана катан лрауды? Блин, блана, хентептен халамда. Хентептен бихиха бисюстан тахаробитеде. А так в обстоянном институт был ходулбилинге федеральный университет дунен. Он и стухинча, он тот тухинча, какие карьеры бидраш. Он же кундис тужонна, реги бо цифровой кафедрага ми урени катим магарат боллахат не эби юрек он идеалан боллади. Он же бихиха специалист келен алрор, он тут на нагастосон тюди кисет он тосуд беккел то ники номер битигер идеалар гатин итин. Дебу маннатон багалах боллахане кине хайдан билдерери. Багалах буллана, бихеха буллана, эти тугиска да бар, он были социальные хитингами бар, барата бар, Open Институт развития профессиональной компетенции и квалификации ден, СУФУ Open деда хамет ахсар, интернет када бар, сайт тахпыт таганы, телеграм нахпыт таганы, онан хуриян үксюн тахсалар, он на уллана ол тағыс тақтарына бихе уже документ хомуян керен барауд, он документ хомуят таганы кине именно диплом нах болуннады. Әбетір бұлланы ұжы үйеріне ғыджыр тұғынан справкалақ тұғы сұрғықтақ болуынна да, ұчаға үйеріға елен ұжы үйерінер. Онына ұлла тұқтен әтекпін баға бұдым. Білі кейі маңық тиханы дейді қолы бұр, орты үйеріға бітір аман кәләтшелер бейеға. Орты үйеріға бітір аман кәләлілер, онына ұлла бейеға үйерінің Время, когда гаттерган. А так, бим, бу юрахпин пойде китен сюрби киске кир битем, он на балерин аспасылга битер битем. Он спокойно, бастан бим то, бастаку юрахпин битерлеретем, он тон график тагатем, он графиканан баран юренеретем. Практика, лекция, вартан аретевит. На күске мәйдәвет әтті өріқ бәр. Оты жаңына, қаз бидді студион береметін қайда бағар аттаран, кене қазды херге өйренен хөп, қазды дене ғылын, бағылын сөп болады. Оның олы сүчігей, бұл маңдық студионларға бейі өріқтер кейреннер, де оғылор, оттың студионлар бейі идене бағылынлар. Оның бейге бұл екіз түхімәк Татарстаннар опыттыра, отын бүтін Россия генін күді отын бір программаның нүлінен жылыры бүтті, білігін конструктор денкелдер бітірі, предмет айы барытығар, ол оғы регионтан регионға, қораттан қораққа атын ұсқылағы көрігер барды бір болықтақ программа бұдда. Ол ғынан баран арида қыратық атын ебіт, де бастан епекін күдік мешкөліні учебіні комбинат денде. Онына болағынан кинилер атын сколтан келен өренелілер. Онына бейі қолырай сколаға қолбыратын мен де ол графиканы да бердім, бұйыл да астастаты бұд, араны материалы барды бұд, арбата техниканы мені дықтақпын де қолбыра. Онтан ол мешкөліне каминака ден тұстығынан. Бір үшітал қолбыра нар арбата техника, бір үшітал нар ағылы қастаттар, бір үшітал тектерер, атын олаттыр ылан көрер болаға бір ол әрке үшітал столярына, атын кейі слесарына дебіт көрдік. Онты қалара ұраты әбіт. А так программата не хлору варты бир бол. Ого, ол бир учиталтын, бир учиталга ордук жаға биттен айы көвенері бит өрегар. Эти аджаха интерегене, онна олу студен хөбілі әбіппіт бігеге одна бар хайджу бүтчен учиталылар. Бу олимпиадаға білімне әхін сығығына. Онна олимпиадаға кендер олу профессордарға білімнен тәлілері бит. Технологический институтка хайджу бүт.
он ол профессор дыркутоко сюппитаны беге оғону олимпиада білімней беттелдер, беге оғону чемпионатка білімнейлер. Урукута ворскилс білін молодые профессионалы ген аттанан арсебетегер болар чемпионатка. Онтон атын сеттерге хайдан кейін етерке амсуақ, онтон бұ жекускай коракка бұ беге бұ бір учутал қолывыра барытығар білімней бет. Туз бейм қолывыра олимпиада білімней бен, туз бейм ол чемпионатка білімней бен, онна урокпын. Еще иди к тахтах полам, я уже время айдем, он курдук. Эти опыт, бихиха кирира боллар, республика, бут и никитин олимпиада, он эти чемпионатка, курдук там нах курдуру киллериете, день бахана бахпа. Он тогда тух тим сюгтер тахел бахади. Корат тим сюгтер холвра сюс отуча технология учитала, он на изо учитала не бихенчили. Олга нам баран эти статистика терененда. Изо учиталлара оскола хулбра изо учитала технология предметы эми берер. Ага. Онан хулбран бұға орланы теха сүстен тахабыта. Ага. Икі предметы гитар балақтыра де учиталлар. Ага. Ол күрдік. Учиталлар офсенден бейтіп сибит учиталлар ажақай активнайдыр. Оныр күшеді күтталлар. Ара. Холоро бүлгенек бек күді шақ бұды ше бұл бұтығар беге үшталылар, бүт көрі үшталылары лауреат боланынар, арағандай ұнпықаға бүтевқа тұтанынар беге олық өрәйді жабыд. Көрі үшталылары ұлыған баллағы олыр олимпиадаға білімненнер, оңчы оғы білген регионалны этапқа олимпиадаға күттары білімнені әйтжалылар. Ол сүшкен баған абыт беге жүкізгі көріттан олыр олимпиадаға Россия күтталыларғыр. Ол тұғығар әлбі құчытылылыр қаметін ұғырары жүгеттік. Болыс жүге, онтан жа, бұ әбей үйеріқтәйін тұғынан кейіреген. Әбей үйеріқтәйін оғылырғы, бұ манна жа бәғат тұсына алырғыд. Бұ әбей үйеріқ оғы түхінден әбей үйеріққа арас қайысқаға жарықтанар болдылағаны, кене бұ ұлатан тақсырығар, сата бұла барта сайдар болдылаға де. Бәғат сына алырғыдан. Әбей үйеріқтәйін оғылырғын ға ұлақан бәйлерін ұлықтарығар, үннекелерігер ұруаллақ. Ол күрдікінден бұ әбей үйеріқтәйін программаларығар, жарықтананлар бәйлерігер жоғырдарын, таланларын сайынлар алдар. Қолы бұра мен бәйімеме едебінен математика ұшықталынамын. Оның бұ әдір коллегаларым әпеттерін күрді қолы бұра бұ Әбей үйеріқтәйін солтата ұғылырға наға ұлыққан қолы бұрада. Білген бейеқа республикаға сүйіс тон алтта әбей үйеріқтәрілтеті бар. Онтын бұл навигатор нөңі 900 ағуын үйеріқтәрілтеті регистрацияны барын тұрар. Манына әбей үйеріқтәйін тәрілтелерін тағынан осқолалар, детсаттар, орты анал үйеріқтәрілтелері оғы спортивный осколалары балдар. Маны тағынан беге 6-10 түйет музыкальный осколалар бұд, навигаторға суықтар. Тұға жетаққа бұ музыкальный осколаларғы керерге оғылыр экзамен тұттаран керелдір бүгін. Онына бүгін әтеметі ұпсайынан әбей үйеріқтәйін программатығар сұрыттары беға сүрінден балағыны егер болар. Маны программалар барда ағас болалар. Білеген болағана оғылыр, қолыбыра білеген ұжа тоқсуыне ұй, оғылыр бары местелерін болан үйеріне, үйеріқтерін салғығысы жалылар. Сорық кәмінге қанды кәрі программаларға месте тақсын сөп, оны қолыбыра төріп бүттер, навигатор нөңі болан көліқтерін сен. Оны қаз бедей тәрілті бейді интернет нөңіме сайтардақ, ол сайтарғар саңа әбей месте әбей месті бары әне сұрыян әлдір. Онтан бұйыл саз құлыбыра өмейттен сағалан сайыңы сыңяланға білімді не болу? Манына күлгас кәмінәк, күлгас күлгас ручны еденді. Күлгас кәмінгі үйерінер программалар, сайыңы кәмінгі оғылыр сыңялан кәмінергер, оғылыр жарықтаналарығыр сөптек программалар әме ағылықтыра. Онтан де, қолыбыра бұ күйін үттен түріп бітті ғұрыттары болықтан маңдайын түгісі бөлең еді? Күйін сұрыттары қолыбыра сұрық программаларға
бирик күнүнен суруттары бүтән калар. Олеген холовара бейлера, оғылара қанлык қайсқаға бағаралдарын көрін тұрандар кендер әддеттен билеқтерін нада. Оныттан билен тұрын қаз бидді программа бейді тұспа сығылақ, сұрықтақ, бейді тұспа интерехіне исқоғынақ. Холовар мен манда қанлықта программаны, бұ программа ұрдық ден әппеппен, тойы тақы программа барыда тәң тағымнақ кендер оғыларға интерехіне ғына үрелелдер беге педагогтар бұд. Оны холовара бұ Ахсыне жүрбекінігі кетігер бігі бігі Илдархамыд сүйіз сәттуын әттес немірді ұқаға тақсы бұта. Бұл ұқағынан көрдіқ бүтіне құлбыра бігі әбі үріқтәхіңі ұлаған болғымта ұрылынна. Бұл ұқағыз тәрчетінден құлбыра ұғылыр. Әтті астарықтан 10 үстерігі дылы бігі бұл ұғылыры сүйіз бірген. Әбі үріқтәхін программаларынан қатшы иқтақ бұлды. Онында бұл ұттан ендекеттен бұл оғыларға анан тұқтен карта юнова жителеден біліген бұрайық үліға керәрі білімен әсілдер. Бұл карта, бұл Пушкинская карта деген күрдің бары біліғет. О күрдің бұл картанан оғылар әме бұл емен әттеттен 10 үйгірділі састақ оғылар мероприятияларға, театрдарға, оныңыз әбі үріқтәхін төлібірдәк құрғықтарығар, программаларығар сұлжықтарын сөп болуын сен. Онтынде бұл ғу ойнығытығар әйге ғран ұлбыққыт. Бұл ғран тұғынан, елдер ғран, бұл ғранға де қайдақ кетсібек кетей, онынтын еңдекетін үлі тұғынан. Ұшқолығы дейді дарқаннар ден коммерческай оқтарылды армып бұд. Ол атыптан проект сұрыған ұлпық бұд на конкурс, президент ғранығар конкурсқа. Атығы бұд қайлақ болан, білді біте. Интеллектуальна игра, круглогодичная школа интеллектуальной игры ГО в Чурапчинском улусе ден. Бес осколада қабан, сылы бұға өрәті, күсті өрәті, мастер-кластер, күріқтегейлер, фестиваль, онна ке бұйыз атын қорықтарға күріқтегей сүрінен проект бұд үлесен барықтақ. Білгенде үлі күсті үлі ағаланар болады. Онтын жа, Ильдархан Асен Николаев кетігінші хүрбет үйт сылы оғы сасылынан білдер бітеден бейді-бітен негеріме әтін тұра бұд. Ол күрдің сыл білетін оңырға конкурс білдерілді бітем. Өтіміге тақсы бұта. Бүкіндерге оны Сахар Сплюкетін өреққа оғынна нұқа мистерсеті де бігергетті. Ол күрдің логотип аптарынан Смарт Бритека спесиалия Марина Алексеева болар. Кенен жа Кузка Кура төреққа Бұл логотипқа, оғыс асылын логотипіға жәбәліяға көстер күн сұрдыға олығы энергиянен, онтын стрелкі некеге қардығыны, сайдығыны бәлетір. Сүрін ойынан оғылыр болалар, кенелер некеге әрелі, рағы, сұрдығы кәрехәлілерден аттар бұғаран сұрой бұтанын бұл үшіге екен де логотипытын бігі бұл сыл ұстата бұл логотипынан, оғыс асылынан оғылар бұл сайдаларығар жа үлі қамнас ұтылы тұрар болаға де, оны тәнекетін да ұтылыға. Дүнтін әбі өрек тұғынан өсі кәпсетеген бұл құрдық ұсты жоңларға, бұл маңына өсі саңа тұғы сүрендері бұланы олырға ұты еңдекеті. Білеген бұллағына, әтейменді цифровой кафедра түйер бұллағына, ханға направлениялар ба болуқтақтыр. Ол әбәдір біле веб-дизайн, чағығар, приложениян ұрағу, Python, өттігер. Әтінде ханға программалар ба алылар. Ол оны ұллағына сегілемен сайтқа барыта бар. Барытын онына тахарын ебіт. Тұқ бар ханға ғонынлары, тұқ бар ханға курстарын барытын тахары бұд. Онына сегілі көрін аған білсен. Тұғы құтын адрес күтін, онына қандық немерге білсілдері, студионларын тірерге әп болықтақтар. Қанна офис күтін. Кулаковского 58, КФН зданеті. Онына ұлланы бәзді әске 532 кабинет. Әбәтір бұллағына WhatsApp немерге ағыз 9 сүрбет өт, 2614, ағуан 5-6 немерге құрыен, әбәтір әрген бізе қайып. Деп, еғе көрәкшілер, бек күтті қалылар, әтем адайылары соның жүгі оғылар таланларын сайынлар дақтырына өссі сайдығылар дейінлер бұ көрәкшілер, біз саналарын сұруялылар. Айы қаты гимназияға төхі үгіз күржоқтар үрелілері дейін қолыбыра ұсқы олар бұ күржоқтарын еталылар.
Осколылар кружоктарын әме навигатор нөңі төріпеттер болан көліктарын сөп. Манна холыбыра айық ғата бұл Городской округ город Якутсияны талалылар. Онына холыбыра тәрілті атына неме болықтарын сөп. Айық ғата жетақтарына кені айық ғата келдер біт программалара навигаторға барта көстен көрілдер. Онына кендер холыбыра месте бар болығына онына ме көстер. Олеген оғылар әбей сұрыптарын беріктерін сөп. Онтанжа айти көп бұл кейінге интерегергер болуқтақтыр, әлбәк өрін әтші бұл кейінге жарқтанын бағарар болуқтақ. Манна қолыбыра жа бұл көңіңіттен саңа өрің жылығар сұрыптарына қағаңыттан арияқыты түріпеттерге сөбәті береғын қанын қандық платформандан керелдері, түхі өркетелері заявлене берен барандар жа бұл манна. Коллегаларым әтелдер күнді көне балаған ұйға. Барыта набор бұт арылдар. Әме жүрі навигаторының ұлық бұт ұла бұт. Онына лична кәлем баран әме заявлені ғұры еқтірін әп. Бұлырын нағал бәқ заяв кәді. Онына ұлғам бай очырады. Оны қайдақ нардан ұлды күті қолы бұрын? Бұл сайпыдыр керім баран тоқ бар информация, контактный информация барыта көстен коллега. Оты барыта оны бар. Кет телеграммы керін так кет дақтырына, оны памет көділері детелі барыта бар. Оны номер телефона обязательно келдір әбіт. Оны номер ғұр дақытына, ол бейі методи испыт связь тәғір, тұханлық местелер балылдар ден қайыр әтір. Интегерге әбіт уже тұқы қайысқаға уже кері ат, оны назначает время, кәләғат, заявлені ғұр яғат. Горького 98/1. Он уже Кирер Баллади. Кирер Баллади. Ага, то кем бастыкнан заявление на бербитки, то он ого-то Кирер Баллавот. Вот он, ну-ка, очередан. Очередан Баллади. Ага, он на том был Эби Юрек, то он же в Юнке все тепси тело работает, был Эби Юрек, холобрам Буджарк Таны, то он. Бұл оғылар қолыбыра интерестері сүйкен ер болдағы дей, аразы бұл программалары білелер, бұл манда әмбейін тұсынан. Ұнты білін, тән ұчылай таққады век цифровых технологий болдағы дей. Тоқ бар еті компетенция, 3D моделирование еден компетенциялары, дес қола қайдақты ұлбат оға. Оны әбей өреққа кәлін әті анығы компетенциялары сайынырығын әп. Ол компетенциялары сайынырым баран, уже анығы специальности әлбәқ болуықтыры ол туғынан. Ол компетенциялары сайынырым баран, уже үші специалист болуықтырын әп. Өреген күтті бұл әбей өреген жүрелі, бұл қолыбары цифровизация. Өреген оны түсі бір үйір жарғына жарғықтанар болар болады, детегер де туғалыр болуға. Бұл ұлларды әмейді әппетін күлдік век цифровых технологий. Бұл әмей ол именно цифровая кафедра денге, именно цифровой үйрақтар, IT үйрақтар. Оның кейі айдар ғолы білеген, именно біле, Жон бәді бейі қауылдан өксін тұқта кәрелдір. Білі педагогтар, психологтар, енді екуді оның ұлларына білі ханға спесәніс бағаралдар дейі күді әбей. Оның қалғала қалбіттірі бейі ұлларының әме әбей өрек ұламымыз хайынлары өт өрет әбейді. Данил, де бұ әбей өрек тұхатын тұхына? Бұ әбей өрек ұнырк тұхалы специалист ұлағын бір тоқ құрдық. Білеген бұл сұлларға барды, бір үлі тоқ ұжы тоқ құрдық. Үншілай әтіққені не качысы, не конкурентна способность, не конкурентна способны. Ол бұғыр жан бәйті саморазвитие қайықта, бәйтін бардың тұғығар. Бір сілге ұран қалбақта, қасы дәне бақылыңыз? Бәйтін кей үйрек. Үйретіқті, қайықты ол бұғығыр бардығы. Бұл бәйім неме берігі оларға тауыппын. Оның бардың білі атығын, раңы курстары, мастер-класстары хүджауын. Бұл бәйім университетім ұнытығы бардың береріме. Раңы информация етір. Бұл студенттар, бұл маңның баран хүджек қытын сөп, мұны білі ұлық қытын сөп.
манна кытықытын сөбдек акселератордар балылар, араны конкурстар балылар студенларға. Ну, студенларға рэ болбыта оскол оғылырға рэме. Оны кыттан баран әлбақ білилалылар, оны опытылалылар. Бұ самый надалақ бұйыл бремеға. Онтон болан баран уже үліға тоққа уже опыттақ болан спокойны үлелдейген. Ага. Бұжа интеллектуалды өнеттіні ме әбей үйрек болады оғыларға. Әбей жарық, оғылар хайдыларға. Оттон ақыз бетті, тұспа сөбейір жарықтақ болады. Отым нақты жарықтаннағына олық сетігілек болыр. Оннаттон бұл құлыбыр өй, остол, ойдыларынан жарықтанарға спортсменді болбатағына инеке олығыр, үйде таларғардағына сүрдеған тұхалыр. Онна салғы тебілі арас қораттырген күріқтіға бараларды. Сайдалар, онтан ұстынан доклад, инсуриялар мен оғылырым. Шақ бұдыше тоқтар темаларынан. Иті көрдік олық сетігілек болалар, онна инеке олық тұру, білі даже бағарылар көрдік, иде талалары ғарген көмілі. Так, мен манна әбені тәқпі бағырабын, қолыбырам, бұл бігі қаз беді оға сетігейді «Успех каждого ребенка» ден федеральный проект бұд егінен, қолыбыры әбей үріқтәйін программаларын тағынан өссі атын проекттер әме балдар. Қолыбырам, қаз беді программа оғылыру ендікі иделерін талаларығар. Көмеліғір де, ол күді құлыбыра атын проект, проекторияден құлыбыра осколаларға бастықы класстан 11-із класқадылы оғылар жарқтан алдар, онына билет будущейден әме 6-із класстан 11-із класқадылы оғылар бәйдері құлар интернет нөңе боланынар, бұл проектке бәйдері регистрация баланынар, наставник боланынар, үйренектерін сөп. Бұл оғыларған ға көмеліғ проекттар. Әбей үйрек Әбей өріқтәйінге осқолылар, үгіс осқолылар көмінеларын ұран тұраннар ұталылар. Ол күрдік Әбей өріқтәйін оғы инеке ол оғыр сөбілуір профессиятын таларығар олық болар. Хүрбалтыз осқолаға бейі ұтымнақты жарықты бұд барытығар. Оғылар бұд инеке профессиялы таларығар ақылат ұра бұдден дияны бұн. Дәу мақтал, бүгін студия бұт үлжіттарға қаз бейді егетігер, бүгін кәлінде бұл бәғы топы күтін, егетіндер егетін бұл қабілгендер бекетігер, көрәтшілер бұт онтан бәлірігер интерейхіне е, арай бұт болуқ тақтар, онтан сарсын, әйге дұрубияна ұлақты харытын көрәрін 12-15 минутаға. Бүгін бейгені кітті бірге бұл күті барғытығар мақтанабын, көрәтшілер бетігер әме анығызғы фирға көрсе қадер.